Naija people, I don bring una ogbonge Bishop News tori. My name na Nehi. Make I sharply yarn una some tori wey be say e just happen. The Cameroon president wey be Paul Biya don come ready to contest for the next presidential election at the age of 93 years, and Biya na him be the African longest serving president. President Bola Ahmed Tinubu don swear in Justice Kudirat Kekere Ekun as she come take oath of office around that kind 11:30 a.m. on Friday, wey be August 23rd, 2024, as she go become the Chief Justice of Nigeria after wey Justice Olukayode Ariwoola retire on Wednesday, August 21st, 2024. I, Kudirat Motonmori Olatokunbo Kekere Ekun, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as the acting Chief Justice of Nigeria, I will discharge my duties and perform my functions. One man don come dey complain as some armed robbers dem attack am with gun on Thursday, August 22nd, 2024, around that kind Agungi area of Lekki, as dem come thiftalize im Toyota Camry SLE car, also come thiftalize im phone wey be iPhone 15 Pro Max. As im come out to come dey talk say im don report to take go give a call about police for their police station, and anybody wey get better information about this car, say make dem sharply take let am know. About 10 passengers dem don come wunjure well well after one full loaded BRT bus come tumble for inside Ikorodu Mile 12 Expressway today, wey be August 23rd, 2024, on Friday, as the Lagos State Traffic Management Authority, wey be LASTMA, don even come help to carry the bus to take comot for road, so traffic no go dey for those roads. President Bola Ahmed Tinubu brother, wey be Wale Tinubu of Oando PLC, don buy Agip Oil Company for $783 million. Na major step forward in Oando's growth trajectory. Business, there are phases. The leading African energy firm, celebrating its 30 years in business, has successfully completed its $783 million acquisition of the Nigerian Agip Oil Company from Italian multinational ENI. This strategic acquisition allows Oando, an indigenous company, to play a more prominent role in Nigeria's vital oil and gas sector. So the former vice president of Nigeria, wey be Atiku Abubakar, don come fire bad mouth take give President Bola Ahmed Tinubu, say im don dey small small dey turn Nigeria to im personal business. As im come talk o, say Nigeria now don turn to government of Tinubu, by Tinubu and for Tinubu, come dey warn say e go dey very hard to change all the bad things wey President Bola Ahmed Tinubu do for Nigeria resources and also institutions. The Economic and Financial Crime Commission, wey be EFCC, on Wednesday, wey be August 21st, 2024, don arrest one Mr. Hyginus Nkwocha, 35 years old, say because im do yahoo yahoo, wey oyibo dey call money laundering, and dem arrest am for Evergreen Estate, behind the Millennium Estate for Lugbe, Abuja, as dem come seize plenty laptop, cars, jewelries wey be say im dey use. The governor of Osun State, wey be Ademola Adeleke, don come lead praise as im come dey sing song o, after wey Supreme Court don come declare am as elected governor of Osun State. The Nigerian superstar DJ wey be Florence Otedola, aka DJ Cuppy, don come give her life to Christ o, as she come post these pictures on top her X handle on Friday, August 23rd, 2024, after which she undergo baptism, come dedicate her life to Christ. The Independent Petroleum Marketers of Nigeria, wey be IPMAN, don come out to come talk say NNPC for 3 years now no dey supply dem petroleum products again. E say now say dem dey buy from private depot now, wey be say the price na 850 naira per litre. This one come show say before dem go sell am take give Nigerians, e go fit reach 900 or 1,000 naira. And na the chairman of the association, wey be Shina Amuo, na im come out come yarn this talk on top Channels Television on Tuesday, wey be August 20th, 2024. Supreme Court don come confirm Ododo Usman of All Progressives Congress as the elected governor of Kogi State, as some of im supporters dem don come gather come beat the governorship candidate of SDP, wey be Murtala Ajaka, say why im go carry Ododo take go court to say because im wan steal Ododo mandate. And on Friday, wey be August 23rd, 2024, na im this gbege take happen. One Nigerian woman with medical visa, dem don come arrest her for inside India, say because she carry drug, and her name na Faith Rachel. Na for inside Delhi na im dem arrest her on Wednesday, August 14, 2024. The Imo State governor wey be Hope Uzodinma on Thursday don come talk say nobody go fit accuse am say im dey corrupt as a governor, as im come yarn during the Michael Okpara Leadership Lecture and Award 2024 for inside Musa Yar'Adua Center for Abuja. Na im come out come yarn this talk. This na Bishop News O'Clock. My name na Nehi. Make una enjoy una day.